Thema 5. Rydym am godi safonau hyd yn oed yn uwch yn y sector addysg bellach trwy newid rhai o gofynion i addysgu mewn addysg bellach. Mae hyn yn cynnwys mwy o ffocws ar hyfforddi pobl a'i helpu i ddatblygu eu sgiliau i fod hyd yn oed yn well. Hoffem archwilio sut y gellir cymhwyso statws athro cymwysedig i addysg bellach a sut y gallwn sicrhau bod yr holl staff galwedigaethol yn athrawon gwych yn ogystal ag arbenigwyr parhaus yn ei maes, a elwyr yn aml yn broffesiynoldeb ddeuol. Rydym ni'n gofyn i Lywodraeth Cymru nesaf rhoi cyfrifoldeb i Cyngor y Gweithlu Addysg reoleiddio cymwysterau addysgu yn y sector o 16 mewn ffordd briodol. Rydym ni eisiau dysgu o wledydd llwyddiannus eraill am sut maen nhw'n hyfforddi eu staff addysg bellach. Mae hyn fel y gall ein rhaglennu hyfforddi staff sicrhau bod pobl yn cael y datblygiad proffesiynol addysg i gwneud yn ymarferwyr hyderus gan helpu pob dysgwr i ffynnu.